Magda'wa yan in sasakatan ku. Bininan pa gasolin hipagbihi. Sabab tiyali' niya da isab in asubuhun siya sin yaun, mayta' awn kamumpaatan pa katan wala' mu iyusal. Palanggungan ha agama Islam. Bang sadja in katan sin Muslim, hinang niya prinsipul, hinang niya prinsipyu in kabtangan ni Umar ibn al-Khattab, sumannang in alam. Bang in manusiya' pipikil niya in asubuhun siya sin Tuhan, di' san tuwan makapuha'-puha' waktu. Di' san tuwan makausiba', di' san tuwan makaanyaya. Sa' na mayta' hangkan naawn in manga ini, sabab wala' niya biyutang in yaun prinsipyu niya. Amu yadtu in kabtangan hi Umar ibn al-Khattab. Na manjari unu in amu in pagngānan ha kabtangan niya. In kabtangan niya laung sin manga ulama, siya na kunu' in al-aqidah, aqidatur ruju' ilallahi azza wa jalla. Aqida panghindu' iban pagpahimati in kitaniyu katan muwi' da umalup pa hadarat sin Allahu Ta'ala. Wayruun nangsulag dayn kātu'niyu in di' muwi' magbalik umalup. Bang duun na hadarat sin Allahu Ta'ala, wayruun dapat asubuhun kitaniyu manahut maaslag. Mabaya' kitaniyu di' mabaya' asubuhun kitaniyu sin Allahu Ta'ala. Piyahimatian kita sin Tuhan hambuuk adlaw. Laung sin Tuhan, ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. Ha dugaing ayat, وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Iyan da kaw sin Tuhan. In katan kitaniyu muwi' da pa Tuhan. Muwi' kitaniyu pa hadarat sin Tuhan tunggal isuk baran natu'. Wayruun mara natu' di' malaingkan kuku' puti' da, kakana' puti'. Laung sin Tuhan, ولقد جئتمونا فرادا. Dumatung da kamu mari kāmu' tunggal isuk baran niyu. كما خلقناكم أول مرة. Biya' sin kabugsak namu' kaniyu pasikan. Way nara niyu alta', way nara asawa, way nara kawasa, way nara tamungun, way nara ilmu'. Biya' hādtu ra kamu muwi' mari kāmu', wayruun kawasa, way alta', way anak, way asawa, wayruun tamungun. وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. Hibin niyu ra in katan piyagluug-ligsaan niyu, dayn ha kawasa, dayn ha alta', dayn ha anak, dayn ha panyap, dayn ha bāy, dayn ha tamungun. Hibin niyu ra di' da magad pa lawm kubul niyu. Bang miyagad makasimbul pa kaniyu. Sabab di' kamu tuputun. Yaun in bāy niyu piyaagad, yaun in tamungun, yaun in katan. Wayruun hikabin niyu ra di ha dunya. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Atatkala in yaun hikabin natu' da, di' natu' da mara, usalun natu' in manga yaun katan paran, bang kitaniyu asubuhun, sila na in jumawab sin pangasubu ha hadarat sin Tuhan, in manga panyap yaun kātu' makajawab marayaw. Sabab wayruun dapat hikabin natu' da. Na pagga wayruun mara natu' malaingkan amal ibadat da. Duwa ra san tuwan in mara natu', sumasa' na hinang marayaw, sumasa' na mangi'. Wayruun tagaran natu' dugaing malaingkan di' amura yaun. Na hangkan na ha lugay natu' di tuwan maghinang kitaniyu marayaw. Bulan Ramadan bihaun bulan paghihinang marayaw. Hambuuk hipapalihala' kaymu di ha bulan Ramadan, in pataura in pagpahampit mu sin ni'mat pa pagkahi mu tau. Bang in ikaw nakapabuka hambuuk tau, gandahan karayawan sin Tuhan hirihil kaymu biya' sin dihil ha piyabuka' mu. Ayaw mu gaan-gaana ini pabuka' mu. Amin imiyan kaw laung mu biya' makaluman pitis patani da. Bang isab biya' tuud laung mu pa amanuk, biya' marayaw-rayaw. Ayaw tuwan in pitis patani yaun nakaun niya, karihilan kaw pahala' biya' sin kiyarihil kaniya. Na in ikaw isab dihilan, saukat na in dihil kaymu putli' mandi, in kabayaan mu pitis pa tani', tuwan bang in taymanghud mu nagpabuka' ha karna' sin Tuhan kawaa. Ha buka' mu sadja kaniya karayawan da. Laung sin manga kabagayan didtu ha Sambu. Laung niya, katumtuman ku tuwan in duun pa kitaniyu ha Kampurna ha jami'. Amu in magdā kamu laung niya arus kaldu ku 2 taud niya, biya' laggu' unu, maubus da kuman pagbukaan masannyang in pangatayan ku. Yari man aku laung niya ha Sambuwangga. Yari aku nakabutang ha manga ini. Bang aku laung niya magdā arus kaldu madtu. Subay na puas tarawi laung niya ampa kaunun sin bata'-bata'. Sabab in pagpabuka' sin dayahan didtu, iban pagdihil pa 500-500 ha tiyap-tiyap magbuka', na apas madtu dayn sin arus kaldu ku. Apas kunu' madtu dayn sin arus kaldu niya. Na laung ku mapi' mu sa in tau. Kaymu arus kaldu, wayruun pa 500. In kanila manuk iban sapi', awn pa 500. Na way sahan. Subay na kan suban didtu ampa mawn kaymu. Na biya' diin na baha' yadtu laung niya. Laung ku dihilan da kaw sin Tuhan karayawan. In nakaun sin bata' yadtu, karayawan da kaymu bilangun. Niyat mu iban lugtu' mu. Sa' da bang kaw mabaya' paraha pa Kampurna. Kulang pa san. Biya' sin lima san. Way problema mu paghugas, laung mu malisin. Na laung niya, insya Allah, bahagiun ta. Amu yadtu in kiyasusahan. Na bang kaw isab dihilan, ayaw mu harama in karayawan sin taymanghud mu. Kailu ka, kuyag magpabuka' kaymu. Ana tuwan. Na bang awn pa lumiyu dayn ha pagbuka', na labi marayaw. Sabab in ganda mangganda karayawan hirihil kaymu sin Tuhan di ha bulan Ramadan, tamba tuwan manamba. In manga sila kasahabatan, subhanallah. Maglumba'-lumba' tuwan, bang ha bulan Ramadan, magpakaun, magpabuka'. Atas in kaibanan di' namuka' pagkaun tubig sadja, basta sadja makapabuka' pa dugaing. Na in kita isab baliskat. Mag-traffic sadja daran ha tabu' bang lisag 4 na. Mayta', katan sin bangbang lingiun. Katan sin indaginis bihun. Na in lamisahan manga duwang dupa hipu'. Sa' na pagdatung sin langgang pasu', pag-inum sadja sin tubig ais manga tu basu, di' na bayaan kumaun. Tuwan, wala' piyapabuka' madtu pa hansipak. Wala' tiyukbal pa dugaing. Bang yadtu tiyukbal na kahinang karayawan. Sa' way. Awn waktu mabalus, sambil kuting di' da kumaun. Laung niya, awn da ba kuting ku? Awn waktu sambil kuting, tuwan, di' na mabaya' kumaun. Sabab mayta', bukun na marayaw. Hinang marayaw ha bulan Ramadan. Pataurun natu' in himinang kitaniyu marayaw. Sabab mayta', amura unu in mara natu' dutu'. Bayta' sin Tuhan, من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. Laung sin Tuhan, hisiyu in minuwi' pa hadarat sin Tuhan nagdara karayawan, siya na in timappa. Dumatung in adlaw kasigpitan, in siya masannyang. Dumatung in adlaw kabugaan, in siya ha lawm kugkuyag. Mayta' nagkugkuyag? Sabab nagdara siya tuwan karayawan. Ya kaw taymanghud ha agama Islam, mabaya' kaw dumatung pa hadarat sin Tuhan nagdara karukkaan atawa nagdara kakuyagan? Hinang kaw tuwan sin hinang marayaw, labi luba' di ha bulan Ramadan. In hinang mu marayaw mahinang da hikalappas kaymu. Hikalappas kaymu dayn ha musiba, hikalappas kaymu dayn ha bala', hikalappas kaymu dayn ha siksa' sin Allahu Ta'ala. In Nabi nag-iyan, داووا مرضاكم بالصدقة. In agi sin Nabi, ubati niyu in sakit niyu ha pagsarakka. Na ini jimatu na ha jaman hi Abdullah ibnul Mubarak. Kas natu' marayaw nasabbut. Ha jaman hi Abdullah ibnul Mubarak, alim dakula'. Awn usug nasakit, kiyugdan sakit dugsul. Usug pilihan, di' mabaya' katapuan pikut. Di' mabaya' kapigsikan unu-unu. Sa' nagkahandak in Tuhan piyaratungan siya sakit. Timagna' in sakit niya bukul-bukul ha tuhud. Biya' curious siya laung sin kabataan, unu ini laung niya. Taka-taka hibal, na paghibal niya timugas-tugas ha lawm. Ana laung niya mahinang piklat sin paa ku. Na pagkita' niya tuwan, miyula. Pagkita' pula sin us niya biya' da katu'. Paguwaun, na pagpaguwa'. Ha bukun waktu pagguwa' sin dugu' iban nana', na nagpali', pagpali', di' na tuwan tumahay. Nahinang na dugsul. Adlaw mahapun dum maynaat. Yaun na sadja nagsasaga'. Magsusung in adlaw, maglalam ma in pikilan niya. Pagka mataud sin, liyatag in doktor ha hula' nila. Aku mapadpad in sin, di' da magmumpaat. Nananap pa malayu', di' da magmumpaat. 7 tahun na siya nagsangsa'. Laung niya, nabinsana' tuud aku sin sakit ini. Natali' niya awn hambuuk alim. In ngan hi Abdullah ibnul Mubarak. Magnanasihat ha manga president sin Islam. Pagkadtu niya kan Abdullah ibnul Mubarak, laung niya, "Kiyugdan aku sakit, nagsandal aku 7 tahun. Nagpa-advice na aku pa manga doktor, wala' da nagmumpaat in advice nila kāku' katan. Mari aku kaymu mangayu' pikilan iban advice." Laung niya, "Amu ini in hikapitu aku kaymu, insya Allah, bang mahinang mu kaulian in sakit mu." Laung niya, "Unu?" "Lawag kaw kawman wayruun tubig, padagani tubig. Lawag kaw kawman way tubig, padagani tubig. Ikaw in maggastu, ikaw in magluug." Kawag siya kawman way kupung. Kakitaan in tau maynaat pa maglag na tubig. Hapunan ampa makaratung makara tubig. Simulay siya kimali, iyan pa siya sin kawman way sangkabakan mu tubig di, sabab igang. Sabab sin niyat niya mabaya' siya kaulian, hinangun niya minsan pa biya' diin. Biya' da ba katu', bang yan guwaun na sin hospital, laung niya, na 4 bulan na kuman kaw, paruhul na kaw sin pagkaun mu. Amin di' mu magkakaun-kauna na, sa' 4 bulan na kuman. Na bang yadtu awn makarungug, kadungugan niya imiyan, ahi ku ang kiyugdan biya' yan, kiyaubatan. Ana, magtira kuman manali'. Na ayaw pa tuwan bang ini pag-ubat kaniya marayaw, minsan pa hikapagsirik, hinangun niya man-man kaulian. Pila hadja tau, in miyawn pa fourth pillar, simu' lansuk. Pila hadja. Awn pa dayn kanila in pagtag, ya pa hadji. Oy, bakas na nakapagtawaf. Bakas na naka-alo. Ya subu mayta' kaw nagdalansuk. Aku an hadja ba ini laung niya sarat. Asal di' magpauli' bukun da lansuk iban fourth pillar. Biya' da sin hospital bukun da, tuwan da. Na sarat sadja sa ini biya' hospital. Na yadtu simu' lansuk minsan pasirik. Man-man hadja kaulian. Awn pa dayn katu', wala' nakagiik bunggaw, sa' matutuan sumakat pa bud bunggaw. Mayta', sabab kunu' na